Lumayan kan buat nambah-nambahin. Tapi kagak ada satupun bocah ini. Ngajak situ di bang. Layar tancap lu berdua lu ya. Lagi gua lagi bener-bener gua lagi takut buat ini. Takut apa? Bang, lu jangan ngeluh mulu ngapa? Ya gimana gua nggak mau ngeluh, lu pulang-pulang mulu ke kampung. Kan gua capek, ke kampung jauh aja sih. Kan gua kangen sama kampung gua. Kangen sama apa? Pare. Kangen sama siapa? Sama Pare. Pare, emang pare gua nenek-nenek lu makan gituan. Ayolah kita pulang. Pulang nih. Oh, Duh bang, suara apa tuh? Suara apa? Ah, masa nongkrong gua aja lu. Nggak denger. tolong aye kok. Itu apa lu? Lu mana? Jadi gini takut amat lu. Kabur aja mau balik. Bang, Siapa itu? Bang, tolongin saya bang. Apa sih lu gangguin gua malam-malam? Bang, tolongin saya bang. Saya sama saya ketemu setan. Ketemu setan. Iya di sono. Lu jangan macem-macem lu, mana ada zaman sekarang setan-setanan. Ada tadi aku lihat. Udah gini aja deh, mendingan lu pulang. Lu jangan macem-macem nih, gua lagi pusing nih. Gua udah nyebarin undangan si Koko, bagiin undangan si Koko, malah si Petong hilang nih. Gua bingung nih kemana nih. Udah sekarang lu jangan mikirin begituan. Lu percaya beda yang namanya Tuhan. Terus udah balik. Mana ada sih setan. Gimana gua? Tapi kemarin gua ketemu. Terus si Madun gimana ya? Sebelum pan besok. Siap lah, Dibayar, Jack. Dibayar tapi Eh, ya. buset, tenang aja, gua bayar puluhan juta. Buset. Mana lu? Di sini lu. Tadi gua bisa ketemu bini si Madun kok. Soalnya gimana? Tadi di situ tuh dia ngomong akhirnya ketemu ketemu setan. Gimana? Takut. Gua mah gak percaya sama setan. Ini ngomong-ngomong undangan lu, batik lu, gua mau ngomong nih udah kelar. Beres dong. Iya dong. Ya makanya ini bayaran oke nggak? Beres dong gua mah bayarannya. Gua ngerasa lu tetangga lu aja kemarin ngasih gua cuma nasi padang doang yang sebulan. Biasa gua warteg 2000 lu. Kok ini ngomong selingkuhan lu? Sembarangan lu kalau ngomong. Bercanda bercanda. Ntar gaji gua lu turunin lagi. Buset mulu kan gawe lu. Ini sekarang gimana nih, kita mau si Badun kagak? Apa sih, Bang? Ya kagak tahu, pokoknya kita soalnya gua udah janji buat bininya tadi. Gua takut ini. Kata dia setan. Gua gak percaya gituan nih. Lu percaya deh, kok gua kemarin ketemu. Gua juga ketemu. Ah, gua bingung. Udah lu di depan ya, gua mah kagak berani nih. Gua sama kagak berani. Udah nih lu cabe-cabean di depan. Ikut aku juga takut. Kok gua bilang apa? Si Madun kan, itu kenapa percaya itu ya? Kata bini si Madun dah. Kayak gitu masih Madun dah. Siapa? Kayak tukang urut. Iya kayak gelembel ya. Ini kok gue samperin yuk. Ayo gue samperin, samperin. Makanya di sini, gua pengen takut sih gue nggak dulu mau ke sono juga. Woi. Eh buset, lu ngapain di sini? Makan gua dulu. Gua lu. Lu ngapain di sini? Emang punya kamar lu? Tidur di pohon. Gua di sini lagi. Tadi lu kenapa? Kami ini gua lewat sini. Terus, lu kenapa di sini lu? Ada itu, setan. Ternyata lu jangan nakutin gua lu. Gua nggak bohong nih. Oh, kayaknya dia bohongan nih. Kayaknya dia pengen kabur nih, udah lu aja di pengejek dia kabur. Penyakit apa sih? Lu tadi beneran di, gua nggak lihat, bohong. Lu percaya nggak kok? Lu udah setan. Gua kagak percaya begituan. Dia ambil bini gua kabur noh. Lu malesan baik kali emang mau bayar hutang. Tahu lu gimana sih lu? Lu mau digebukin lu sama selingkuhan si Koko. Bang apa dah, lu mau ngomong apa? Kalau tadi gua lu ngeliat berdua bertiga lu. Iya, gua mah kagak percaya, Tahu tahayul lu. begituan. Udah kok emang dia mas alasan ini alasan biar gue jangan Gua yang ngomongin dibalikin. gua lu. Eh, Apa sih? Gua bohong apa? Kayak ketemu gua. apa sih? Apa sih orang bener-bener nih? Dia nakutin Ah, lu ngomongin gua. Lu pergi lah. Lu, dah lu. Kemana lah? Apa sih tuh bocah gua heran deh. Di, itu apa di? Itu dia juga ngomong si Madun tuh. Kabur, kabur, kabur. Kabur, kabur, kabur. Sini nakut-nakutin bocah nih. Wah. Jadi lo nih yang nakut-nakutin temen gua ya? Nah itu. Gua jadi kagak jadi nonton layar tancap nih gara-gara lu. Ini bocah mana sih lu? Main-main di mari. Bocah jauh lu ya? Hei, pakaian lu putih semua. Kayak cireng. Hei, jawab dong. Wah, budek nih bocah nih. Wah, hilang. Ini bang, udah jadi tempenya. Ada. Ini bang duitnya. Kasih banyak amat ini bang. Iya, buat anak bini lu di rumah. Ya, makasih ya. Iya. Perasaan tadi si abangnya ditanya diem aja, nggak mau jawab. Jadi merinding gini ya. Malam. Terus baunya wangi banget. Masih duit pula banyak. Ya Allah, kenapa ini? Tadi uangnya perasaan bentuk duit sekarang jadi daun. Ini mah ada yang gak beres. Bener sih apa kata lu. Tadi orang tuh yang lu tunjuk-tunjuk ada. Aduh. Bisa hilang lu dia di. Lu gak percaya sama gua sih, gua bilang apa, gua nggak pernah bohong. Serem bang. Serem serem. Emang tadi gimana? Sama kayak gitu kayak petong tadi. Waduh. Kerudung warna putih Gua kan. batuk aja dia. Saking takutnya. Lu sahur lah, lu tempelan lu. Lu masih mending ya, itu orang begitu gua mah apa? Iya, bagi orang habis ngompol. Ih, cacingan kali ya. Gue juga gemeteran pas dia hilang. Gue pas nengok ke belakang udah kagak ada dia. Makanya nih, kalau gua sih mikirnya nih ya, tuh setan meninggal gara-gara dianiaya mantan lakinya. Gua parah. Gua ah. Iya, Sujon, sama Sujon. Orang gua tanya godek-godek habis pulang dugem. Hah? Lu dia di. Tenang dulu di, weh. Tenang dulu, tenang dulu. Terus emang lu berani? Tenang dulu di, weh. Tenang dulu, tenang dulu. Terus emang lu berani, Tong? Enggak, ya udah, ya, gua kabur. Lah, Pak RT. Ada Pak RT. Dari ini tahu nih kepleset saya nih, aduh. Kepleset. Iya itu pada ledok banget. Tahu ya. Ke muka-muka itu, aduh. Muka dari mana? Kalau buka mah beda lagi. Oh, iya. Ini emang lewat mana? Lewat sawah mana? Oh, no tadi sawah danau. Ya, oh, makanya hati-hati teh. Ntar kalau ngejeledak kan kecengklak gimana? Ya aku juga kagak tahu namanya musibah. Ya udah dah, ini mau kemana ngomong-ngomong? Ya pengen biasa jalan aja jalan. Jalan mulu tuh ganti dulu Ya, salin. ini mau salin dulu ke rumah dulu. Waduh, tumben-tumbenan kita samprokan di mari. Tahu ya, emang ente habis kemana nih? Biasa tuh cari-cari bocah mau numpang kopi saya mah. Ya elah, numpang kopi. Emang Aduh, apa? Kagak kenapa-napa. Ya, jangan ketawa banyak. Ada mau minta duit ah saya. Duit. Apa Kerjaan lu duit mulu. Ya, tuyul aja doain duit. Ya elah. Gua buat ngopi nih asem mulut. Goceng pas, cukup. Goceng. Lah kan katanya buat ngopi. Kopi doang ini merokoknya mana? Ayo. ah. Ya elah tuh goceng lagi dah. Nah, begini baru suceng. Ya. Namanya RT saya ini. Dasar, emang. Saya doain biar awet muda. Amin. Udah, saya mau ngopi ya. Sama kesini ketemu tuh orang lagi. Gue bingung itu sama setan. Banyak prostotan sama ayunan ngider di sini lagi, ngider di sini lagi. Nah, oke, gue orangnya penakut. Masih aja ngeselin gua. Nah, gua ketemu si Petong. Ah, dia mah enak gua. Dia ngadepin gua yang kabur. Tapi ya udahlah, biarin. Gua lagi suai aja kali. Besok-besok gue bebek tuh setan. RT kena juga sama gue ceban. Jangan gue beliin kopi lah, gue kumpulin aja kali aja bisa jadi cepek. Ngarep banget gua. Lah, ada perawan. Lagi. Nah, oke, gue orangnya penakut. Hei, ngapain lo? Aduh, nyelip banget lo kayak kacang. Kemana lu? Gua cari-cariin lu. Gua tadi beli nyari buat ngopi. Set, deh. Ini kalau bisa gua tucepin kepala lu. Segalnas bener lo kayak ular. Gua bilangin dulu ya, lu udah tahu lu ada setan di kampung kita. Yang mana? Putih-putih begitu kayak orang pakai krim balem. Ya kemarin lo omongin. Lah iya, Lu tadi gua ketemu, emang dia hilang. Emang itu setan? Setan kan siapa pakai tikus. Lu kata gua mah itu aci digoreng. Habis putih-putih. Makanya itu pocong ngalah-ngalahin si kokoh putihnya lu tau nggak? Ya emang putih banget. Nah, kan ya. Itu Bener setan, Di. Ini setan lu gimana sih? Gue besok-besok lu yang ngusir dah. Gue udah keberani begitu-gituan gue. Ya udah tenang, ntar gua tangkap sama gua. Tangkap lari lagi lo. Enggak, tuh gua masukin celengan. Apa tuyul? Ya, tapi takut-takut emang itu ngapa sih betah banget ya main di sini? Makanya kata gua perosotan ada, ayunan ada. Lo ngapain ngubang di sini, Bae? Mungkin ini kali pohon gede udah pada ditebangin. Iya, bisa jadi Iya, itu. dia nyariin kali itu apa nyariin emaknya dia. Ya, emang haji. Lu bener lu. Udah dah, jangan ngomongin begitu dah, jangan ngurusin Makanya gue orang takut dah. ini gimana ya caranya ya. Ya udah itu mah ntar juga kabur sendiri. Ini gue pengen ngopi nih. Ya udah gua ambil dulu di dalam. Ya udah, sama nasinya ya. Gua makan.